Bandolo o Kristo Yesu ndedi ndolo na msango babedo ngolasu o dinala tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola jowe la sula bonbunia di mala olanga o kalata Samuel nyaboso. De pasi di bua mwemba mwaba na samba. Nde na bene o pasi elonde dom miemba bosi mwaboso na tena mumlonde di bua. Biana di malanga. Di mala o dom na minei. Na le yate ikola leme. Na le yate ikola leme. Na lokoli la midumbu. Kena longi nangu dihinyese. Na mulema esi besu. Ose salo balam lamoy. Ose salo balam lamoy. Onyola buam na kusino. Onyola buam na kusino. Alobaka sayene longi. Onyola buam na ndolangom. Omoina mente binga sesa. Mwemba mona basangedi. Na malongo na angel na. Angel na malongo na angel na. Lokolila hallelujah. Lokolila hallelujah. Amen. Samuel nyaboso be pasi dibua. Mwemba mwaba na samba etila benna. Bapoino usula mundi. Na Samuel akwalane Saul na. Bolana mbule dango mbule di atombe biso uboso. Na mo atomba uboso nde wa teme. Nana bise wa e ala luba. Bepasi belonde dum botia mwemba mwaboso na tena dibua. Wande Samuel anongino eposa joki. Akomamo Saulo mlopo. Anongomo bwanga mona. Yehova okisewa na ube mwaneda sangolau. Wasumwete na mba wenge. Umende bumane bato baba bebe na songwa Hael. Omoyo mwa Benyamin oselsa. Bamende kwala ne wana. Miodima esel. Wa lono opolise mima sobe. Nde songo asimongele pe ekwala miodima ese. Anita kande onyolango mona. Na bolene onyola muna me. Wasumwete oten wala oboso omapo. O banga tabo. Uma omadonga meneno bato balalu. Bena ba male jowe loba obete. Mo abambe bana bambodi balalu. Nune bekoki ba bewolo belalu. Nupepepe ekanga mau. Ba mende soma wa. Babola pewa bekoki ba bewolo. Beba bena omakasano odialabu. Ombusanika omende po o Gibeya Elohim. Wuma bitatedi ya bona Filistia. Nde ojingi ala mundi. Omende donga mene e bimba batopedi ba mudi. Bena ba masibe omdongo. Batopo bedinge. Batu bandinga ngomo lo sese na mindende. Bateme babo oboso. Mudima Yehova mumende po yewa. Umende topo bedinge mwemba na babo. Umende timba benyai ya moto ni pepe.
yetena wenna bien biemban bienen. Bola tonche umendeno tutabelo o bola. Ebanja loba enawa. Utata sele siba o Gilgal o biana na mapo. Na mende po biawa oten o bola mabe ama dise na mama soma. Wengele miya samba na te na po na bise wanje wangamen no bola. Nde niponda Saul umbeno mbusa oja sume na Samuel na loba abola mo nyaya mulema ni pepe be biemban bese pe be bolan obo bunya mene. Amen. Bona tete na bona yeye. Yene pasakala ti emale biso mbala diala loba obebolo bao. Mbala diala loba obebolo bao. Saul aloma bende na sango be pasbelonde di boa langi temolo mende o sontanika o wasa meodima esel bana ba esel bena ba pimbedi omumu waso nde atimbino o wala donga mene mota misoma nei mutopeda mudi Samuel nina wele bola mo jala be nde eliele na Samuel ata abiana apo atape engelemo o sola jalao Saul na mboledao umboa Samuel na Samuel atemo di menedi wa kwalisane monje na dilangi no esele mboledi ale bisoboso nde wateme nana bisewa yala loba. Yala loba nde dilangi no nje na papa loba abodi no Samuel na abise Saul. Lombote na si lomede jene na alangu ya monde nyanga meno dangwa. Akwalisane monje na nga meno donga mene. Aliena monje na tenge no ubula. Bona tete na bona yeye. Nin kanyinde dinge maliena diala loba. Diala loba di madangwane bana baluba. Ndina baluba na luba bawele dangwa kaponda jemi ya luba ya plana bawele sengane luba. Na bana baluba bawele sengane luba. Ya pula ponna baba petise babo momene onyola ebola luba bawele obe. Nyana tete atondi okwalisane babi na ba maswe ba momene onyola bole ala mo. Bona tete na bona yeye. Saul adango kana ebisa benomo babi natano angame dongame ketenge na nje natano angame bola ombasane di mwabu yala ima le bisona mamambo mese mabulane nena pula olondo mongele masu omiemba mi ba mwemba mwabuso mwende mun na mongere nona monde mlonde mtoba mudi mwa Yehova mumende po yewa umende topo bedinge mwemba na babo umende timba benya ya moto ni pepe na mwemba diboa mwa kwalena ndeni ponda Saul umbeno mbusa ojasu mwena Samuel na loba abolamo nyaya mulema ni pepe. Bona tete na bona yeye. Mudi mwa loba baka kane mo o nyola Saul. Mumudi mumende opoye mo. Mumudi mumende bolamo epolo otopo bedinge. Mumudi mumende bolamo na atimbe nyaya moto ni pepe.
bandolo o Yesu mudimu aloba mwena sona ponda di mala no jongele di mongele no peponda ise koma bela o bunyaba mwatanu mumaponde na janda mumaponde na bosubi bolo mumaponde o bo la nebiso ndena di bole ye Yehova bona tete na bona yeye bote aponda Saul ayombi seno mongo na aninongo ngeya na jemea nyena tete abonsane nomo e ala ema bisena na loba abolamo nyaya mulema ni pepe onyola bonbunya ba wenge na pulande na owana mba disise na loba omukamwasu o jakwanemo na dima pula nemo lasu dongo la mudi musangi dima pula nemo lasu dongo la bunyaba mwatanu dima pula nemo mo na tongo ya nanika awele obola na di bene mulema mupepe awele obola na di bole mo awele obola na di timbe bato ba pepe mote onyola bonba wenge anga mendi benyai amakane no onyola momene odi janda obaba wa bunya asango mudimongo msangi musibe yemba mutape mulema mwam mutimbisele mulema mwam mulema mupepe mudimongo musangi musibe yemba mututele mba obola nje yena omane ya nomba mudimongo musangi mutimbisele mba motonu pepe njakwa sunya wenge nyende nyola motote nyende nyola motote tenanika ewele olonda nadi welebe odiala tete elongi sana male emalonde jandala male kasu nya baboledi kasu nya badangwedi kasu nya baloma be etengene otutele biso odangwa oninbadi onyola bonbunya ba wenge momene papaluba anamse ealao odnala Yesu Kristo amen na mabola masoma awanya bundea nyena nya bedi biso yene yala onyola bonba wenge ulele no biso betan siri ba bedidi bongo makasa na epe biso ni njako na onyola bonba wenge ya sango mudimongo msangi windino okoma upole biso yene beto mdango mbana biso eselena mukoye pete biso tongo na joki la tobo tobo omakoma no moyasu na nume na di joki bwanga bwa subuele olata na bwanga bongo mlema masumi timbe milema mi pepe eweke da supe etimbe eweke die pepe obo wan bongo tena di bole mambo mama busi sedna longo ne dube di bodi bisomo mene kajabe ya odi alongo londi sedi kakile ya lango umonya munangote udina la Yesu Kristo sango